Nabitta ko tamai kiburu'e mabbere selleng, Pak, Bu. Tapi de nagora, de napake mi. De nakkeda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." De. Makkeda bammi, "Assalamualaika ya ahlal kubur." Makkedami ro Nabitta, "Assalamualaika ya ahlal kubur." Magi nakkeda, "Assalamualaika ya ahlal kubur"? De naladdai. Padahal kiburu'e malong. Iya kene to tudang, nappa laihitung lonna kiburu'e, nappa to mabbere selleng, de namungkin nangkalinga maneng lettu cappa'na. Iya tona ro passabareng nakkeda alena pangulutta Khalifah Umar wettunna mabbere selleng Nabitta ko kiburu'e. "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Apa ukurang tau lino napake Khalifah Umar. Makkedai, "Ina iya ko tau toi bere sellengngi, nakko dodonna bere sellengngi, nakko ro belana tena de nangkalingai. Iyami okko yolona bang mangkalingai, iyaro mabela de nangkalingai." Makanya makkeda Umar, "Nangkalinga gaje ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "He Umar, lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe naiya tau tuo." Jadi, ko meki mappunnai bola makanja ko suruga, assumbanni ko masigi. Namo de tassempajang. Iya, na de ji nakkeda Nabitta sempajangngi, makkedami mabbangung masigi. De topa nakkeda kibua ko masigi ciddi. Nigi-nigi tau engka sumbanganna ko masigi e, tette engka bolana ko suruga, demi natama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud ya Rahimu ya Wadud bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasy syakirin. Wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah takziah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus kami muliakan, kami takzimi Akhinal Fadil Mukarram Gurutta Ustaz Haji Mahmud Badi dan juga Bapak Kepala Desa beserta seluruh ibu-ibu majelis taklim, para tamu undangan, wabil khusus Sohibul Bait, keluarga besar almarhum Hajah, almarhumah Hajah Umintang dan almarhum Haji U Karim bin U Boko. Riolo de'napa ulanjutkan bicara mata siaku, Bapak Ibu sekalian, willaui keikhlasatta, kita sejenak mengirimkan suratul Fatihah kepada almarhumah Hajah Umintang dan juga sekaligus kepada almarhum Haji Pukareng bin Boko. Ila hadhihi niyah, kulli niyatin shalih, ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, wa khususan ila ruhi almarhumah Hajah Umintang. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa khususan ila ruhi almarhum Haji Bukaredi Buboko. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Apolangetta ri lalenna wettuewe, engkaki paling utama mellau doangengngi alena almarhumah sekaligus almarhum. Nasaba iyaro tau matewe dalle'na mannessae, istilahnya gurutta makkeda, iya ko mate tauwe, dia membutuhkan rezeki. Jadi iyatu tau matewe parellu mopa dalle. Aga dalle'na tau matewe? Iyanaritu kiriman pahala. Kenroi pole pahalae wedding nalolongeng, pulukkui selleng aroanewe, selleng makkunraie, mukmin laki-laki dan mukmin perempuan, terkhusus dia butuhkan dari anak-anak dan ahli warisnya, keluarganya. Jadi, iyatu teko mate, Pak, Bu, iyatu alam kubur, tanniapa alam akhirat. Nasaba iyako alam akhiratna, de'na gaga gunana. Al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Jadi hari di mana harta dan keluarga, anak-anak itu tidak bisa memberi manfaat. Jadi namo maga eganna ko mate ni tauwe ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala di yaumil akhir, itu degaga. Aja na takkeda engka gunana waramparangnge, degaga. Engka gunana keluarga, wija-wija, degaga. Tapi iya ko mopi alam kubur atau alam barzakh, itu adalah alam penantian. Maka okkoni tettu tauwe mattajeng ladde pahala, polokko keluarga yang ditinggalkan. Sibawa amala madecengnge purae najama, appalanna na iyaro natajeng. Makanya tu te ampai ko mate, makkedami tutup usia. Umuru'na mi tattutu, tapi kitab catatan amalnya tidak tertutup. Jadi, iyako engka tau makkeda, iyako mate ni te lepas semua, itu tau de napahang. Nasengngi alam kubur itu sama dengan alam akhirat. Iyako akko ni te alam akhirat, de nagaga gunana. Namo pekko bateta melo kiring, nasaba iyapa nayaseng alam akhirat ko hancuru i lino. Nanti disebut alam kebangkitan, tapi iyako alam kubur onrong mattajeng. Makanya sininna decengnge engkae napigau anak keluarga, anak-anaknya almarhum, almarhumah yang diniatkan untuk yang orang meninggal itu, itu masih didapatkan. Termasuk narekko Juma'i, nakkatobba tu pakkatobbae, nabaca, "Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat." Iyanatu paddoangeng nassikeddangi tau matewe. Itu berebut. Makanya alena pangulutta Imam Syafi'i namasukkangngi dalam rukun khutbah doa itu. Makkeda iya ko engka pakkatobba de nabaca iyaro, de nessa katobbana. Jadi itu doa untuk orang meninggal. Makanya Pu Imam, engkai Pu Imam hadere, upasengi tabiasakangngi iyaro narekko doa bersama, khususnya di waktu-waktu dua sholat itu, sholat subuh dengan sholat isya. Tapatama iyaro paddoangengnge ko millau doangngi. Jadi, tapatama iyaro paddoangengnge, "Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Supaya engka tawana tau matewe. Iya. Jadi aja na tau tuwe bawa jillau doangeng. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina Rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta Rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Aja na tau tuo bawa illau doang. Illau doang tui tau mateta. Iya. Jadi itulah manfaatnya orang hidup kepada orang yang meninggal. Iyana tu ampai makkeda Nabitta, macilakai tauwe narekko akamareng lino pampunui. Nasaba makkasama-samangngi tauwe mate, na degaga millau doangeng. Tapi iyako masijai mate tauwe, maupai naseng Nabitta, karena ada orang yang bisa mendoakan. Tapi namo makkokkoana to mate, ko degaga tau millau doangengngi, macilaka tokki. Nah, makanya tadi saya mengatakan, tidak semua orang yang meninggal ada anaknya bisa mendoakan orang tuanya. De naiya manenna tau matewe engka wija-wijanna macca millau doangngi tomatoanna. Makanya idi imangnge, para penghulu di masjid, narekko millau doangngi, idi na millau doangengngi tau matewe. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya mallolongeng manengngi, tau tuwe mallolongeng, tau matewe mallolongeng. Itu passidekka. Nasaba iya tu ko illau doangengngi padatta rupa tau, illau doangengngi silessureng selletta, sitongenna malaeka e tu idi millau doangengngi nato salama. Makanya ko engka tau magala millau doangengngi padanna rupa tau salama, sitongenna lebbi jolo itu lolongeng asalamakeng. Nasaba malaeka e millau doangengngi. Tapi iya nengka tau tuli millau doangengngi te tassala, alena tu yolo lolongeng. Nasaba doanya juga kembali. Iya, iyanatu ampai parellu yillau doangeng tai madeceng. Kemudian, iyaro tau matewe, Pak, Bu, alamnya itu disebut alam barzah, alam antara. Iyako ipabbicara Ogi makkedaki sampirang. Kalau bahasa Indonesianya itu kan tirai. Tapi iyaro tekko laleng kuburu, tasakamai almarhum, de natembus pakkitanna, justru lebbi matarengngi, istilahnya lebbi matarengngi parengkalinganna, lebbi materrangngi pakkitanna tau matewe tu naiya tau tuo. Apa iya tau tuoe wedding buta-buta. Enggak? Pakeni makkacamata ni, pakeni alat pendengar. Wedding mataru-taru, wedding buta-buta. Tau tuoe, tapi iya tau matewe de. Makanya tu ampai Nabitta, maega haddesa rampei, Pak, Bu. Makkeda Nabitta, 40 jongkana ajena tau mangantara tau matewe tu nangkalinga mopa itu tau matewe oni sandala. Engka ga tau okko Penrang iko 40 ni jongkana ajena te madde nangkalinga mopa oni pala kajena. Iya tau matewe nulle mopa mangkalinga, tapi tau tuwe tidak mungkin. Jarang kalau ada. 40 jongkana ajena. Nangkalinga mopa naseng Nabitta. Nabitta ko tamai kiburu'e mabbere selleng, Pak, Bu. Tapi de nagora, de napake mi. De nakkeda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." De. Makkeda bammi, "Assalamualaika ya ahlal kubur." Ya. Makkedami ro Nabitta, "Assalamualaika ya ahlal kubur." Magi nakkeda, "Assalamualaika ya ahlal kubur"? De naladdai. Padahal kiburu'e malong. Iya kene to tudang, nappa laihitu lonna kiburu'e, nappa to mabbere selleng, de namungkin nangkalinga maneng lettu cappa'na. Iya tona ro passabareng nakkeda alena pangulutta Khalifah Umar wettunna mabbere selleng Nabitta ko kiburu'e. "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Apa ukuran tau lino napake Khalifah Umar. Makkeda, "Ina iya ko tau tui bere sellengi, nakko dodonna bere sellengi, nakko ro belana tena de nangkalingai." Iyami okko yolona bang mangkalingai, iyaro mabela de nangkalingai. Makanya makkeda Umar, "Nangkalinga gaje ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "He Umar, lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe naiya tau tuo. Demi muangkalingai mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasad." Iya tona tu passabareng, iya ampai de nawedding ipauja tauwe narekko mate. De nawedding irampe jana. Ko tolloki buru'e, aja nirampe jana tauwe. Nangkalinga tu. Karena itu didengar. Iya tona tu dasarna iyampai tau matewe ibaca tallaki. Makanya Rasulullah itu, ini yang penting dulu saya luruskan. Engka akkalebarakeng nala Nabitta, aga akkalebarakeng nala Nabitta? Makkeda Nabitta, "Annaumu akhul maut." Iya tu matinroe massilessurengngi siba amateangeng. Iya ko engka gaga massilessureng berarti melo pada. Kan? Nakkeda te massilessureng tu hampir sama. Iya makkeda Nabitta, "Annaumu akhul maut." Iya tu matinroe massilessurengngi sibawa amateangeng. Aga agguruang yalo ko tinro? Nomoro siddi, ko engka tau matinro nakatulu-tulu, kan makkita. Naita alena lao Jakarta. Kan naita alena. Naita alena lettu Juppandang. Naita alena lettu Kalimantan. Sipabbicara sibanna tauwe. Padahal matanna tattutu. Ya ko katulu-tulu ka tauwe naita alena. Pertanyaannya, mata aga napake makkita tau matinro ko katulu-tulu? Itu bukan pandangan batin, bukan. Aja takkeda mata batin, bukan. Aja takkeda indra keenam, bukan. Itu adalah pandangan ruh idhafi. Makkolebba tu tau matewe ri laleng kubur, dia bisa melihat di mana pun dan juga bisa mendengar di mana pun. Yang kedua, iya ko matinroi tauwe nakatulu-tulu igasa. Biasaki matinro katulu-tulu nalellung asu. Moto, mapeddi maneng alelena. Poso, padahal de nalari. Yang kedua, degaga tau gesse watakkalena. Dia hanya tidur di atas tempat tidur, tapi ketika dia bangun, dia merasakan sakit, padahal degaga gessai. Itu maknanya bahwa azab kubur itu nyata. Jasad tidak disentuh, tapi dia bisa merasakan sakit. Ini penting dulu saya sampaikan, Pak. Maka tu ega tau naseng aga buru, aga icalla. Natu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, tau sigilingeng otakna iya. Iya. Ini dulu saya luruskan. Kemudian, iyanatu ampai ko tollo massiara kuburu persis sama perlakuan kepada orang hidup. Pada lebba tu bateta hargaiki buru'e dengan orang hidup. Aga nomoro sidi? Iya ka ko tollo massiara ku bolana te ko to bunga lettu aga isurongi? Mabbere selleng kan? Ko pura mabbere selleng, ko to melo menre bola aga passuroanna? Lega i sandala. Coba. Makanya disunnahkan ketika ke kuburan itu membuka sandal, ikhlas nalai. Lepaskan sandal. Aja to massandala tama, kecuali ro kiburu e penno dori, assandala ki. Itu jadi masalah. Yang kedua, yang ketiga, aja tajjulekkaiwi pasaddapureng. Nisan itu tidak boleh dilangkahi. Padai ko engka tau liu nia julekkai. Itu ada, Pak. Jadi itu persis sama. Maka mega sunnah ko tu, Pak Bu. Kalau ada rumput tumbuh di anu itu jangan dicabut. Ya ko engka serri okko tu, okko tu pasaddapureng aja tuddu. Magai, Nabi mengatakan itu bisa menjadi sedekah untuk orang yang meninggal. Magai, nonroi bere-bere maccinong. Dan itu menjadi sedekah. Tasakamai ro, cuma midi mega makkeda, "Ai, maroppo Pak Ustaz," makanya dirapikan. Kecuali engka tanah-tanah okoro tuo na iyaro ure'na bisa sampai kepada orang yang meninggal, merusak tulang-tulangnya di bawah, itu boleh dibunuh. Untuk bihurmatil janazah istilahnya. Kalau tidak, jangan. Tabiarka bawang ni ro sarie, tapi aja na malampe ladde sampai mengotori. Jadi itu kuncinya. Karena itu menjadi sedekah. Jadi ko to mabbicara passidekka, lokko to mate, bermanfaat. Engka to tau de to nuddui, tapi naracungi. Dia tidak mencabut, tapi naracungi nasaba makkeda maroppo. Makanya engka biasa tau tanangi bunga-bunga. Kemudian, iyaro sitongenna tau matewe, ka depa nalettu allalengenna kan? Jadi kan alam ruh, alam rahim, alam dunia, alam kubur juga disebut barzah, kemudian kebangkitan, digiring kepada mahsyar, kemudian mizanullah, titian siratal mustaqim, kemudian setelah itu antara syafaat, kemudian yang berikutnya antara surga dan neraka. Jadi iyatu ko mate tauwe, nanappai nomoro tellunna lalengengnge iyatu, depa nalettu. Jadi iya idi tau tuwe aja lalo tacappuri waramparatta ko meki mate. Aja tacappuri makkeda ya bagian maneng dega tawata. Mesti engka tawata. Masa ko engka galutta, iyale maneng wijae. Na deni harappang iyatu wija-wijae pillau doang. Makkeda to matoa riolo, wija-wijammu murennuang buta ciwaliko. Tauleangngi murennuang buta rapako. Makkiro. Aja no mabela makkutana, Pak, aja na iyaro anakta itanai, iyana bawa hadere ko. Meka tanaiki, iya matewe indo'na, iya mate ambo'na, akkasiaga tasiarai kiburu'na lalenna sitaung. Akkadua ni, Idul Fitri sibawa Idul Adha. Iya minaganna katellu ko pura mappabaine. Pabbotting pariolo na sibawa masyarakat. Manessa idi e pahangnge agamae. Akkaduani lai siarai kiburu'na lalenna sitaungnge, magapa wija-wijatta matu. Dikine tissengngi, Pak, maga sijakna tauwe mallupaiki ko to mate, na degaga tau tajampangi. Agi-agi napau te deni urusu. Dikine tissengngi maga sijakna te mannallupaiki ko to mate. Aja na nabali bolata, itu bali bola mabela mopa. Lakkaittana, bainetana. Iya ko mate baineta, mate makkunraie, aja na takkeda nasayang muka lakkaiku, tetta mabbaine. Tuoki lagi maderri melo mabbaine apalagi ko mate. Makkunrai makkoto. Iya ko mate lakkainna terrimo tu jolo naseng mate tongeni bapakna. Ih. Genna siuleng matu naseng wi siuleng ni matena, engkana makkeda sabaraki naseng makasi. Ih. Degaga tau mate, Pak, melo itaro ko bolana makkeda mate bainena, makkeda pabbenni ko tu baineku limampenni, degaga. Paling matanre siwenni ni siro lemma. Begitu cepatnya kita bisa dilupakan. Iyana degaga boko tabawa manrasaki. Makanya di makkunrai magala melli ulaweng, angattaki, masa iya ko mati bani monri mi tu malai. Siladda tapasipulungeng. Iya. Na iya tu waramparangnge salama yappunnai, maka deni yappunnai. Tapi iya ko de tappunnai itu nappai tappunnai. Tapahanni maksudku? Iya ko idi mopa makkatenniwi de tappunnaiwi. Apa depa tu nibawa lo suri monri. Tapi iya ko imanfaatkanni, ipatami masigi'e, ipatami ko panti asuhangnge, yassumbangeng ko pesantrengnge, ibantui keluargata de namampu, nappai tu yappunnai. Nasaba yappunnaini hakikinna, tapi laheranna degagai. Jadi iyanatu nakkeda, depi gaga nappengka. Iya ko engka itu depa niappunnai. Itu kuncinya. Apa iya ko iyamitu tarennuang amalata, Pak, ai manrasaki. Iyana de, nasaba ka makie, ko tokko na laleng kuburu, melo matteru lo sori monri de to na cocok, apa depa nakama lino. Mattajelle mopi, nairita mala e de nagenna, naita lalengengngi maka bela, laita ti dosa e maka ega, aga naipigau ko makkiro, engka waramparangngi salai okko lino de na cocok terewa malai, wija-wija de ningerangi, tuli tajeng massumbang de nengka nassumbang, aga naipigau. Nama-namai gare. Manyamassana ko kui lino, ko degaga anre ko bolae weddingngi salai bolae tolo sappa anre, tapi ya ko kui kiburu tidak mungkin. Alam yang tidak bisa ditinggalkan. Perlu ki matika, Pak, Bu. Makanya ko engka galutta siddi hetto melo tabage, aja tabage manengngi. Mesti nengka tataro siddi. Mungkin luasnya itu makkeda 5 are atau 10 are. Podangi wija-wija, engka tu galukku cidi nak kaminang macika, aja mubage ro ko mabbage ko. Sininna assele'na patama maneng masigie. Tarongengngi aro siddi. Iya tu tau macca tu. Iya ko nabbagiang maneng inappa mappangewai wija-wijai monri, di tona calla, di tona ketawatta jama-jamang mate iya. Mesti tapahangi. Pak mega tong aja tu tau maka sekke. Bettuanganna masekke dewa kada de nalengi tauwe, alena nassekkekeng. Degaga amala, iyako sempajangnge de tona naberes. Toli pakere-kere toni padatta rupa tau. Makurang sikkiri toni, makurang passidekka toni Muhammad. Iyanatu nakkeda Junaid Al-Baghdadi, ko engka tau 40 ni taung umuru'na na mega mopa masalae najama nia madecengi malebbi mi ko mate nia ko tuo. Monro mani makkibua sussa iyatu. Tapi de to gaga kodi. Iya, maparingerang maya. Apa keki melo de tolai pasti. Pasti, Pak. Tapi iya kongka manessa, syukuruki. Makanya saya bilang, akkibuaki wakka, Pak. Kongka masigi ibangun, ka masigi ta, usahakan nangka sumbangatta. Usahakan nangka sumbangatta kongka masigi ibangun. Aja takkada ko ba macawe. Salah tosi tu toko engka tau massumbang na ciddi masigi to lonrinna manonri massumbang. Aga ko naruttungi tero masigi de na tu najalang pahalana. Sappaki masigi tapi gaga tonroi bangsa lima masigi ko tu tonroi massidekka he. Masa mana naruttu mana tero limai masigi. Iya, tatala-talai sumbangetta, aja nasirupami. Nangka si masigi tonroi leppa mabbangun tauwe, tellengi semmeng. Namosi sa'mi. Namanessa haddese'na Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi, de nakkeda Nabitta nigi-nigi tau makkibua masigi ciddi, de. Makkedani nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah, lai bangungengngi istana okko esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Yasengnge istana hotele. Jadi, ko meki mappunnai bola makanja ko suruga, assumbanni ko masigi. Namo de tassempajang. Iya, na de ji nakkeda Nabi tassempajangngi, makkedami mabbangun masigi. De topa nakkeda akkibua ko masigi ciddi. Nigi-nigi tau engka sumbanganna ko masigi e, tetta engka bolana ko suruga, demi natama. Kan makkedani Nabitta ibangungang. De nakkeda ipatami suruga. Iya ko meki tama sempajang. Iya ko meki punna bola, assidekkaki. Iyanatu ampai aqimi shalah wa atuz zakah. Apa engka to tu tau rajin massempajang, de na massumbang, iyanatu matu tau tama de ga nonroi. De ga onro khususna istilahnya. Jadi ko meki mappunnai bola makanja ko suruga, iyanaro assidekkaki. Sidekkaki ko masigi, nangka ambangun masigi, aja na panitia panrasa-rasa millau-millau sumbangan. Iya tu panitia millau sumbangan, melo mi tu passalamaki supaya engka bolata ko suruga. Aja tosi tu to mannoko, bangka mana panitia cia cau mangillau sumbangan. Melo mi passalamaki. Ade toje na masoli, Pak, masoli mi skincare, ena iya tu sammengnge sisa. Siaga lina skincare, Bu? Hah? 100 lebih? 200? Wih, 200 sebbu. Siangesso napake? Siulang. 200 sebbu. Semmengnge siaga linna? 80 sebbu. Ih. Namanessang ka bolata ko suruga. Aja nentu liaro skincare ipake. De to gaga ko tuli massaskincare. Aja nana ero tuli pabelloi, pabelloi. Kamu itu punggawana pas skincare selingkuh mati lakkainna. Jadi saya ingatkan ini, Pak Bu, makkeda de usahakan nengka onrotta ku suruga. Usahakan nengka waraparatta yappunnai selamanya. Iyanatu ampai engka istilahna tomatoa riolo ko mabbagi, tania aja bagaimana? Apa yasengnge mana mate pi nappa ibagi. Iya ko warisan, jadi dena bagaimana asenna, napappunnaimi. Iyanatu ampai tomatoatta riolo engka yaseng wawa to mate. Yaseng ke istilah wawa to mate to? Engka siddi peta misalna galung makkeda wawa to mate yarona. Yasengnge wawa to mate wakkepa. Iyo po idi, yasengnge wawa to mate, nase ko mate matu balu ero nipake mongkosokangngi. Atau nigi-nigi mongkosoki ero malai. Itu ladde na tassala. Jadi iya rasengnge wawa to mate, wakkepa bettuangenna iyanaro nabawa tau matewe. Sampai makkeda wawa to mate. Bawanna tau matewe. Iya ko bawanna tau mate berarti wakkepa. Tapahanni? De to gaga ko maderri mala wawa to mate we. Engka. Tausahakangngi, Pak, Bu. Tapassalamai tomatoatta, Pak, iya ko paddoangeng yallupai. Paddoangeng yallupai. Apa iya tu ko to mate tauwe nomoro siddi sumbangengngi. Manessa lettu ko tassumbangengngi. De gaga, yang penting taniaka aja mo de teteppu asenna. Panitia mi tu pertanggungjawaban itu ampai matteppu aseng. Pak mega tau maraja bata-bata ko engka sumbangan tama de diteppu nasai kega kare gina bawa tu. Apa alena nala ukuran makalasi. Itu. Jadi de to nakko mana, iya mi makkoe. Iya. De to ko penrange. Jadi itu disebut ataupun tidak disebut tidak ada kaitannya dengan pahala. Okkomi laleng ati monro. Makanya ko massumbangi, namun itu pesanna, tapi ya ko meloki menghindari fitnah, pak kata tu tau makko. Nasawe iya maneng anu mate karena waramparang nasale dewa nanengka na anakna nassumbangengngi tau matonna. Ya ko megani tau mabbicara makkoro, sebut namanya untuk menghindari fitnah namanya. Iya. Iya, untuk menghindari fitnah. Ina tu ampai ko sekke, mesti irampe. Iya ko passidekka, rahasia. Iya ko sekke tapaui, makkeda sekke iya. Aja takkeda bayi engka tala. De, paui kada sekke. Makanya semua yang wajib itu dinampakkan. Haji nampak. Puasa, kemudian zakat, pita maneng tu, sempajang, olo masigi mabbere jama. Sempajang parellu, iya ko sempajang sunna, makanja ko kui bolae. Makanya Nabitta itu nategur sahabat, "La taj'al buyutakum maqabir." Aja umpaciki buru longi bolamu. Onroi massempajang, iya tu sempajang sunna parewani lo bolamu, ko bolamu jama. Aja nako masigi e. Iya tu mangaji, ko bolamu mangaji, nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was salah, paterrangi bolamu dengan bacaan Al-Qur'an, dengan salat. Iya tu masigi e mabbarakka ni onronna, okkoni bolata mangaji, apa itu bolata mega setanna. Kan begitu. Okkoni bolata massempajang sunna, supaya nitatoi anakta makkeda, "Oh, makkoro pe carana massempajangnge." Ketika kita meninggal nanti, engka bicara madeceng nasale makkeda, "Passempajang tia tomatoakku." Ko de nengka nite massempajang, de to nengka nangkalinga mangaji, de nengka nangkalinga massikkiri, de nengka nangkalinga mangillau do, agana. Makanya Nabi suruh orang tuanya, kita disuruh, parewe lo bolamu. Okko bolamu mujama. Apa iya tu bola mega setanna, apalagi di mabbangun bola makkokkoe, pasionrongi onrong setangnge sibawa kamara. Apa iya tu WC we onrong setang. Nappa kui laleng kamara itaro WC we. Kan idi mato makkibo onrong setang. Apalagi ko tabbukka lenni kamara mandi, iyaro WC tabbukka le pintunna, berarti sitembus kamara e mancaji WC, mancaji namo kamara ta mancaji WC to. Kan makkiro. Iyanatu ampai mega tau makkokkoe pallasang, mega tau nakenna lasa makalelleang, mega tau cia matinro matanna, nasibolai setangnge. Iyo po biasa WC na, bo, maka bela ko monri bolai taro. Iya makkokko ki laleng kamara. Nappa idi makkunru paddoangeng. De nengka nillau doanna macapa. Gitu. Dan itu tidak disadari, Pak. Kan onronna memang jingnge kan kamar mandi itu, WC itu. Makanya kita baca ko tamaki, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Jin laki-laki dan jin perempuan. Makanya kui bukai pintunna, namo iya tu kamara e mancaji WC tonya pasti tembus. Dengere. Mega tau nasari mari gini cak matinro matakko, inulle je bali bolaku pakana-kanai ka. Ala si dosana tau. Padahal alena piara setang. Makanya saya pesankan itu, kalau WC di dalam kamar, usahakan takkibuarengngi pallaca pole saliweng. Supaya dia tidak terbuka terus. Ya, ko tamaki tatutu, masuki tatutu. Kan itu. Pa, iya makkokkoe mega diparuya. Ne setang iku ruya, laomi masalah tu madde paruya, rewe si. Sena semenya-menya mamuja sa dikupura ka iro ya tasiwenni ya napura sipaja rewe si. Na nasi bola ko. Iya, re. Ini penting. Makanya kita dianjurkan membaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanar Rasul. Ini sudah anjurkan, baca ayat kursi. Baca basmalah menyebut istilahnya makanya jadi Nabitta. Teppui asenna Puang Allah Ta'ala kumututui pintumu siba jendelamu. Makanya engka makkeda bismillahirrahmanirrahim, engka to baca ayat kursi. Jadi dia mani, ko tabukkai, tatutu jendelata, aja tabiarkan tabukka lettu mangaribi. Iyana pura sara tatutu ti pintu, tatutu di jendela. Ya ko tamaki bola itu mabbere selleng supaya aja natama ya rujinge maccio ko idi ko to pole jokka. Nappa itambai assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin supaya ibere selleng ya lewe na to salama monro koro bola wa ala ibadillahi sholihin, ibere selleng itu malaika e supaya kita bisa tenang tinggal di dalam rumah. Itu ampai dua itu bere selleng nasorongangi Nabitta. Dan satu kan ayat. Aga tabaca ko tamaki bolata. Oh. Assalamualaikum. Engka lalo tau tama de nakkeda assalamualaikum, makkedani kum. Iya. Jadi itu dibaca assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, baru dibaca assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Itu dalam Quran surah An-Nur. Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alaihi. Setiap engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Nah, makkedana, iya ko tamako ku ilaleng bolamu, bere sellengi alemu. Iyanatu to makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya ribaca, yo pui dia bammi, "Assalamualaikum." Nappa ibaca qul huwallahu akkatellu. Supaya masempo dalle ite monro ko tu bolae. Aja mo tatettong ko ulona pintu baca qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad. Masela siatu mati bali bolata karue lampe pappadoangan naro bali bolae de pada tama. Tamamokki lao laleng. Iya, sambil membaca. Kalau sampai di kamar, sampai di kamar, nggak apa-apa. Itu hadis Nabi. Kemudian, passidekka. Yang kedua, paddoangeng. Iya passidekka onna maddupa-dupang, engka passidekka berupa makanan. Iyanatu ampai ko mabbaca dawa warialai tauwe, engka anre napalenna. Tennia lo ko tau matewe ro anrewe, appalannami matu iyaro anrewe ko nanrei tau mabbaca doangnge, nalolongengngi tau matewe. Iyanaro riaseng sadaka pahala makanan. Iya, iya ko pabbicarogi makkeda alusu'na anrewe lettu. Mega ko tau salah pahang, nasengngi iyaro anrewe nalolongeng tau matewe. Tania, na iya ko mate te deni ga watakkalena, ruhna mani. Na iya ko ruh berarti pahalami nabutuhkan. Iyami ko tau tuo membutuhkan makanan kasar, makanya imangngi ipanre appalanna anrewe, iyanaro nalolongeng tau matewe. Mega apa tu tau salah paham? Agi-agi napoji nanre tau mate, iya tonaro napalenna, imangnge na mapeddi wettang. De to gaga ko penra makkoro. Makkeda, wedding gaje de to palenna anre sas, wedding. Tolli imangnge mabbaca, aja na tapalennakengngi anre. Tasuro banni millau doangengngi tau mateta. Pura iyaro, meki malengngi ampalo, talengngi ampalo sidakkaiwi, appalanna ero passidakkang palloe matu, nalolongeng tau matewe. Tapi iya ko de nitarima doanna Pu Imang, magani. Ko tasuro bami millau doanna de nitarima doanna. Ka de gai lolongang. Ah, makanya tu disuro manre. Appalanna anrewe nalolongeng ko de nitarima paddoangenna. Iya ku itarimai paddoangenna nalolongeng ti appalang anre, berarti dua nalolongeng tau matewe. Dia mendapatkan pahala doa sekaligus pahala dari makanan. Iyanatu ampai mappalenna anre teko mappabbacai. Tapahani? Pak makkunrai tu mega de napahangi, macca babi palenna. Itanai nasakka baca doang age, nasab baca doa bariala. Niga senna to matete nasa iya manenna. Awwe. Malah saulu tu imangnge. Makanya tu ya, ko makkeda iya manenna, berarti ka makkedani. Kedua orang tua dan para leluhurnya. Kan makkoniro. Sininna, iya dua tau matoanna, nennia sininna to matena. Jadi, ku pabbahasa Indonesia, kedua orang tuanya dan para leluhurnya. Wuh, dalam mana nilai yase. Iya ko baca doa salama, anak-anak dan keturunannya. Nala nilai yawa. Kan makkiro. Ka dua mitu baca to. Baca doa warial berarti tau mate. Baca doa salama berarti tau tuo. Iyanatu baca doa salama e marejjing, apa mesti aku tanang. Mawatang, aja kamma motoro ilauang ina oto na cinnai. Kan makkiro. Kemudian iya ko baca doa wariala, mesti ka iya ko tanang niga senna. Supaya dikhususkan. Nasaba iya ko de dikhususkan, namo malaika e de to nissengi makkeda nigai bawang. Iyanatu namegai mappusa ko melo i mate, magi nangka i mappusa, lawi makkeda de namainga. Nangka manani paddoangenna te de nalettu. Apa de nissengi makkeda niga bawang, makkeda mi, baca de, baca doa wariala. De nakkutanangi niga senna tau mate, ta langsung bami namba. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Awwe. Akkutanangi niga senna tau matewe, makanya dikhususkan. Wa khususan ila ruhi almarhum, iteppuni asenna baca Fatihah. Baca qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, alif lam mim gangka hum muflihun, nappa ayat kursi, nappa ibaca dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, nappa ibaca doa kuntu Allahumma ghafiril muslimina wal muslimat, doakan khusus, nappa itutup Fatihah. Selesai. Ini itu nabaca ko mabbaca doa warialai. Makanya ko de nadapi Pu Imang ini naganrusu. Cuma makanja'ni ko tauwe yolli, nasaba magai, mega nonroi massanra barakka'na pahalae. Kan makkiro. Tapahani, Bu, ya? Ayo, papahangi, Bu, Ibu, ya, ko engka salah-salah mopa tu, taniana tugasku. Mappurani upodang. Iya, itu sedekah makanan. Engka to sedekah bacaan Al-Quran. Pasti sedekah to. Tapi bacaan Al-Quran, ya, iyanatu nangke baca surah Yasin. Baca surah Yasin, ibaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Iyanatu nangka bacangi, itu kiriman sedekah pahala bacaan Al-Quran. Iyanatu nangka mabbaca Yasin, naniakan untuk tau matena, silakan. Baca surah Al-Ikhlas untuk orang meninggal, silakan. Kan makkiro. Kemudian engka to kiriman pahala berupa tania passidekka dui, tania to passidekka bacaan Al-Quran, tapi kadang sedekah aga, biasa dengan sedekah kurban. Makkarobai, nakkarobangi tau. Nakurbankan untuk dihadiahkan kepada orang yang meninggal. Iya. Engka to tu biasa istilah tai di, maka je, mappaleppa wenni. Jadi, biasa wenni siratuna maggere sapingi atau maggere bembe. Makkeda mattampung asenna ya. Mattampung. Iya tu mattampungnge passelle akikami. Iya ko manassamui tau matewe pura yakikai, aja na tatampung. Tau de'e mi tu namanessa de napura yakikai, iyanatu nattampungang. Iyatu attampungangnge iniakang migere akikah. Nasaba iya ko mate te na de niyakikai, itu tergadai selamanya. Semessengnge gadai. Makkatenni. Makanya diminta untuk ditebus dengan akikah. Ah, iyanatu ampai ambo'na isuro hakikaiwi, tapi iya ko matei tauwe disebut sedekah akikah. Istilah yang dipakai mattampung. Engka ga ko de napura yakikai? Eh? Iya ko engka magampang. Iya ko mahakekai, tahakekai anakta atau appota tahakekai acconi. Pagenne dua bembe tagere, ciddi appota, ciddi nenena. Iya. Dena marigaga. Selama masih hidup. Tapi iya ko matei, itu masih boleh dengan sedekah akikah, iyanatu nengka istilah mattampung. Itu penjelasanna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya dapat informasi itu dari gurutta almarhum Kiai Haji Fathuddin Sukara. Ketika beliau tanyakan tentang hukum, makkeda, magi je nengka yaseng Puang mattampung, na de je gaga ko haddese nasode memang gaga. Apa itu mattampungnge bicara ogi. Tennia bicara Ara. Sengnge mattampung, mappasipulung. Pasipulungi tauwe, kemudian dia sembelih binatang untuk diakikahkan. Nasaba depa napura yakikai. Tapi aja lalo tajame ro jama-jamangnge, narekko minreppi nappa jaji. Aja. Apa engka tu termasuk, Pak, ko engka tau mate, nengka anre palenna. Ko engka tau makkeda de nawedding manre, ko engka tau mate, tau de nappahang iyatu. Nasuro laloki Nabitta manre. Ko engka tau mate, nattemmi idi manrei agaganna koro tauwe. Nasuroki bawa nappa yanre. Tapahanni? Dena idi lokkoro manre, bawaki agaga, nappa yanre koro, ko to maliwaseng. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja mupaddumpui dapurenna Ja'far, engkau yang bawa makanan baru kau makan. Wedding manre, tapi bawaki. Makanya tradisi orang Bugis, ya ko engka tau mate, soloi. Bawa ampello. Makanya iyaro ampello e ko engka tau mate, tabukka iyaro, iyaro talliangeng nganre tau rusukangngi untuk nanre tau mattaksiae, karena itu menjadi pahala untuk almarhum. Itu yang sunnah. Aja na waramparatta tala. Iya ko waramparatta tala makruhi. Iya mi ko minrengngi nappai palenna, maka dia menjadi haram. Tapahanni? Depa tapahanni? Jadi iyaro nasolorengnge tauwe tabukka. Iyanaro tau pake mangongkoso untuk ketika orang takziah. Nasaba iyanatu makke apa, nasaba makke Nabitta, bawako anre nappai ko manre, aja na anre na tekkoro manre. Sama kiro. Tapi iya ko engka anrena ahli warisnya dia sedekahkan makanan, itu makruh, tidak haram. Makruh berarti dena to madosa ko yanrei. Karena sunnahnya kita yang bawa. Jadi ya ku iyaro nasolorengnge te bukka berarti sunnah. Tapi iya ko waramparanna ahli warisnya berarti makruh. Tapi iya ko minrengngi nappa napalennakengngi, wah, itu jadi masalah. Jadi ya, ampai ko loka bottingnge jarang nggak manre, Pak. Jarang sekali saya makan itu kalau rumah pengantin. Nasaba mega to ko mappabbotting, ko le mabbalanca ko pasae, makkedami catakmu jolo. Makko aga, Bu? Makko ah. Na tania inreng iya tu ko makkedami catakmu jolo. Mestinya tapodangngi makkeda catakengnga sininna inrekku, nappa tala catatanna. Mesti engka tau ipodang, anakta makkedana engka tu iya pabbottingengnge engka balancaku he. Parakaiwi, aja kamma mappabbottingi tamate. Niga me tanggung jawab? Iyanatu ampai yappajettangeng. Iya ko makkeda catakmu jolo, aga nami catak. Aga merisseng. Mestinya tapodangi kada ki catatanna, napa tapodang makkeda tanggala 4 wappabbotting, tanggala 7 pi matu uwajaki. Inreng iya tu. Iyami ko makkeda catakmu jolo, de na manessa. Tu makanan subhat. Makanya saya wanti-wanti. Pak rata-rata, aja na napenra, namo Sidrap makko to. De to kapa penako to Penrangnge? Hah? Apa mappabbottingi, magaya ladda, malani sarapu, mau kamajani 20 juta, kemana ni kattu malala-lala, de to gaga icengari. Oh, engkai tamutta de to nangkana cenga, tuli cenga-cenga makkoe, manre cukup mi. Iya. 20 juta waja siwenni mi pasang, bencongnge mi manyameng nyawana. Ini gare. Ipasang subuh na selesai, ibongkara'ni areweng. 20 juta iye. Maga kene iya rodie tataro, pura botting anakta napake mammodala 20 juta, wedding sitaung mi makkareso na wedding madeceng. De tamasussa. Tapi mappabotting 20 juta dui mate, sisenna pura mappabotting silada rekeng inrenna. Nabukkani passolona te cede na soloro te manoko-noko na sesekke payanu seko soloro wattu naloka bottina. Wawe. Mana kena pakinreng tauwe. Deto nako to? Angaku memang ni je. Ini saya wasiatkan ini. Kemudian, paddoangeng, passidekka. Engka aga-aga nalolongeng tau matewe, tapi dena lokko tau mate iniakeng. Tidak. Tapi nalolongeng, kega. Iya kongka anak-anak massidekka, anak-anak massempajang, anakna almarhum massidekka, anakna almarhum mengaji, anakna almarhum massempajang, lolongeng pahala tau matewe orang tuanya, nasaba engka ko agama yaseng syafaat pahala. Deni nia kalau ko tau matewe, tapi nalolongeng, tapi iya nalolongengnge bonusna. Yasengngi syafaat pahala. Tapi anakta tomi, manrasani tau manangngi. Apa iya ko tau mana dega anakna to? Iya. Mega apa tu tau mana maka sekke? De to gaga kon. Iya idi tau manangnge alaki anak, aja na tapiarai ko de tulle piarai. Aja tale tatillo bolata, bettuangenna sappaki anak-anak de namampu, anak yatim, iyanaro taongkosoki. Ina tiasa mala anak. Engka tau, Pak, Bu, naseng Nabitta, deni paressa malana. Nappai malala lokko padang mahsyar, nijempu memang. Jadi, iyanatu nangka naseng pattasawuf e makkeda, iya tomi atu ko me ko lete ko siratal mustaqim mulete, iya ko cia ko lete jaji. Apa iya to ko padang mahsyar, Pak? Itu di padang mahsyar, menurut riwayat, 5000 taung yallalengi lao monri, nappai dapi cappa'na barisangngi monri. 3000 taung yallalengi lao benreng, nappai dapi cappa'na barisangngi benreng. Nasaba sininna ise'na lino, mappammulai Nabi Adam lettu tau mate paccappureng engka maneng ko ripasipulung. Tau penrangnge lagi ko pasilappu, de nulle runtu maneng, apalagi ko sininna ise'na lino. Makanya ko to malala lao monri, 5000 tau yallalengi lao monri, naseng Nabitta, nappai dapi cappa'na barisangngi monri. Iya ko to malala lao benreng 3000 taung. Berarti yang saf pertama masuk surga itu menunggu 3000 tahun. Na iya ko padang mahsyar, de gaga accinongeng, de to gaga wedding onroi tudang. Orang berdiri dengan telanjang, de gaga nonroi tudang. Tettommi sitetto-tettonna ribuan tahun menunggu untuk dihisab. Na iya kongka inretta ko tasiddi tau, isappai na to mappasilolongeng. Tabayangkangi ko to malala lao monri mallempu na 5000 tau yallalengi lao monri, nappai dapi cappa'na monri. Iya ko tau ciddi sappa magani. Kada kenri barisi, kenri monro, na denri sama kada kenri monro. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo mulemma i tauwe kongka inrenna ko degaga siap tanggungi. Nasaba Nabi tidak mau kalau kita tersiksa nanti di padang mahsyar. Iya. Makkuiye. Iya ko tau engka inrenna, makkamajai. Tapi iyaro idi engkae pappinretta, itajengngi alewe iwaja. Berarti mappinreng dan minreng pada-pada mui matengnga tama suruga. Iya, kan? Ya, apa engka apa tu tau nasedde, okko pe sori monri mappasilolongeng, mappasilolong tongekki manrasai. Makanya iya tu kongka gaga tappinrengeng, attoka memang yati. Puang, iya ko nawajai utarimai, tapi iya ko de namajai watu, nawajai umate, uhallalakeng. Supaya de nahalangiki tama suruga. Aja natatajeng iya riwaja. Apa iya ko makkamaja, siba tau iwaja, pada-pada terlambat tama. Aja takkeda la yolo kidi, de, iyana de naselesai urusatta, de tatama. Makanya engka tau, Pak, poleni manre daging unta, laijamui ni ale daging unta nanre, rewe'i pole koro bola, dare'na tae nola, nengka engka aga senna, daging unta tassili okko isinna, ka isinna maggoro, leppangi seppi di palappa karomana tae nassilikeng isi. 500 i taung tertunda sama suruga, gara-gara iyaro na di palappa karomai ni lao halala'na ko punnana dare. Maga pa idi iyala bawang ladanna tauwe. Cappa lokana te iyala bawang. Daung loka iyala de nillau. Iya. Tau pasae maccoba lasse de nakkamaja. Itu gaga kodi. Iya ko loki pasae na makkeda wedding gai coba, ko makkeda pabbalu'na wedding, aja naidi malangi aleta, itu ndak boleh. Ipappala'mi limae, alena pajeppurengngi itu nappai halala. Hah? Tapahani? Iyo, poi di, wedding coba wedding tappai karemmu mako. Itu ndak boleh. Ipappala'mi limae, alena papajeppureng. Kecuali engka napassala memang untuk icoba. Pada pabbalu ico e riolo. Yako pabbalu ico kan engka memang napassala. Enang kata makkeda me coba kadang kete paccobana. Iye, deni pasigaru ero anu melo ibalu. Kapang idi malangi aleta de nawedding. Makanya pappala'mi limae alena papajeppureng. Pamakai ka tau na pammulai cappa'na, nacoba lettu cappa'na pasae. Silitere nanre nappa madde. De to gaga kodi. Angaku memang ni je. Iya. Ini penting saya sampaikan. Makanya usahakan na dena mega gaga urusatta na to tama suruga. Tapi onna engka pau, Nabitta makkeda, saya dapat ke dalam satu riwayat. Engka tau nappai mallala lokko padang mahsyar. Naijempu okko malaika e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. De nitimbang amala'na, de nattajeng okko padang mahsyar. Siapa itu? Rasulullah mengatakan, orang yang bersedekah tidak tahu siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi pun tidak tahu siapa yang mensedekahi. Tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Itu dijemput langsung. Aja takkeda itimbang, de nitimbang amala'na, na depa nalo padang mahsyar nijempu. Depa nalettu. Nappai melo lo tae antri niala memang, de naga pakkutana. Iyanaro laleng makanja ladde. Tapi kega tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang. Tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Pekko carana? Tasappai pesantren ko Penrah, sappai pesantren ko Sidrap, okko gi Barru, okko gi Juppandang, kenro-kenroi, okko gi Jakarta. De tissengngi, tapoda banni ko sappai nomoro'na pembinana, nomoro'na pesantrengnge, talipongi. Tabe Pak Ustaz, engka ga anak yatim okko tu? Engka ga anak de namampu ko tu massikola? Makkeda engka. Makkeda siaga pakkamajana anakku tu siuleng? Makkeda misalnya 500 sebbu. Tabe Pak Ustaz, aja natapodanga asenna. Meka tanggungi siddi anana. Iya pawajarengngi pakkamajana siuleng. De tissengngi makkeda niga tatanggung. Tapi poda memenni, aja tapodanga asenna, aja tona tapasiruntu ka taunna. Jangan diberitahu bahwa saya membantunya. Massui mati tu nana massikola selesai, berhasil, siruntuki, de nirisseng makkeda idi pura bantu. De to nissengngi makkeda niga pura bantuka. Iyanaro naseng Nabitta, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nisseng makkeda niga sumbang. Itu orang yang dijemput sebelum dia sampai kepada mahsyar. Iyo, pokokna pasipulungi tauwe, nappa nabageangeng ampello, nappa isotingi balender mopa iya. Itu amalan khusus, Pak. Makanya ulama kita dari dulu itu mengajarkan, cuma kadang dia tidak buka. Sebab kan jarang. Makanya maderri ka tiap makkeda idi mega urusatta, mega aga, mesti engka ciddi tau tapadeceng. De tissengi makkeda iya. Itulah amal rahasia. Termasuk itu to malo lise lao umrah paja-pajai. Bukannya saya benci orang yang pergi umrah, saya senang orang yang pergi umrah. Nasaba magi, pahalanya banyak. Dan memang itu doanya Nabi Ibrahim. Orang berangkat ke sana dengan besar pahala. Tapi ya ko mallau lisuki, saya ndak sepakat. Magai, nomor siddi, ibadah sakral ketika dilakukan berulang itu akan hilang sakralnya. Magi ko malleppa Idul Fitri, tesi ba Idul Adha na maroa. Apa cica mi sitau? Tacobani gare minggu-minggu te malleppa tanna pakkurang mato masigi. Iya. Tapi magi Juma'e wajib. Magi makurang tolo masigi majjuma. Iya kene Juma'e cica mi sitau, napenno mato. Karena ibadah yang hanya sekali dilakukan dalam setahun itu bisa menjadi sakral. Makanya Nabi potensi bisa berbolak-balik pergi umrah, tapi Nabi tidak lakukan. Supaya apa? Sakralnya tidak hilang. Satu. Yang kedua, iya tu umrah ibadah pribadi. Maka ega tau, Pak, malo lisu lo umrah nangkai silessurenna kasi-asi. Engkai bali bolana, degaga nanre. 30 juta napake lao umrah. Akkatellu jokka sitaung. Mengatakan, "Wuh, menyameng pokok," padahal tetangganya tidak makan. Saudaranya miskin. Maka orang ini sama dengan menganiaya saudaranya. Ibadah umrah itu, Bu, ibadah pribadi mi. Ya ko pura tajama ciceng, pahalanya mentok, tidak mungkin bertambah. Ko de tajama, de natattamba si. Iya, iyopo passidakka lao ko padatta rupa tau, ciceng mi tabbereng, selamanya kita dapatkan. Okko ki laleng kuburu, de napaja massolo pahalana. Tapi ya ko umrah, ya kita terima moi. Apalagi ko nakenna kitu, "Lan tuqbalu sholata wa du'a arba'ina yauman mania, man akalal haram, lan tuqbalu sholata wa du'a arba'ina yauman mania," manrasai. Nigi-nigi tau manre anre harang, 40 essona, 40 wenninna, de na itarima paddoangenna lolo sempajang. Sebelum menre umrah, manre anu makaleleang, 12 essona koro marung umrah, de gaga itarima. Maccenni nyokoni ni kede aga labbaik. Udah memang nih. Makanya hati-hati. Ingat, saya bukan mengatakan membenci orang, tidak. Saya sangat senang orang yang berangkat umrah. Karena dia bisa menziarahi makamnya Rasulullah. Dia bisa berdoa di Masjidil Haram. Tapi ingat, ibadah pribadi mestinya mendahulukan ibadah sosial. Pattulungnge lao padatta rupa tau. Wanita WTS masuk surga. Tania sempajanna. Aganna pale? Wanita pelacur hanya memberi minum kepada anjing yang kehausan, itu dimasukkan ke dalam surga karena rahmat Allah. Aga bettuangenna? Ipassalama ciddi nyawa, namomani olokolo, suruga hadiahna. Allah. Ini penting, Pak. Pak, mega tau makkokkoe maka bela lo jokka, loni Malaysia rekreasi, loni Singapura rekreasi, loni Jakarta rekreasi, bali bolana de nengka nasiarai. Tapi de to ka ko penra di. Hah? Mega? Maingat memang ni. Mengumpulkan uang itu, uang sampai anak-anak kita tidak sekolah, anak-anak kita dibatasi makanannya gara-gara mengumpul untuk umrah, itu dosa itu, Bang. Madosaki. Lakkaitta isussa majjama, maga makasi masessa majjama gara-gara mau hanya mengumpul untuk umrah, itu jangan. Itu berdosa. Nafkah kepada anak-anak, memberikan kehidupan yang layak, itu lebih afdal daripada menunaikan ibadah umrah. Magai, nasaba iya umrah makai gai lolongeng. Makkeda engka hadis Nabitta, melayani suami dengan sempurna. Berhubungan badan mi bawa siba lakkaitta, namario marennu lakkaitta, manyameng pappeneddinna, aga naseng Nabitta, istrinya dihadiahkan umrah satu kali. Magi, Pak? Iya. Salat sunnah duha dua rakaat di waktu pagi, kata Nabi, de to melo sele appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Itu juga deh. Salat sunat empat rakaat sebelum asar, itu kita tidak mau menukarnya dengan pahala haji dan umrah satu kali. Salat sunnah isyraq di waktu syuruk, itu dua rakaat saja. Salat syuruk ini, apa kata Nabi? Sama dengan melaksanakan haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, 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 tamma. Kenapa umrah ini gampang sekali pahalanya? Padahal hanya sholat dapat pahala umrah, hanya ini dapat pahala umrah. Kenapa? Karena Nabi tidak menginginkan kita terlalu fokus bolak-balik ke situ. Bahwa itu pahala bisa kau dapat walaupun tidak berangkat. Engka lalo tau malasau, tau sigilingeng otakna, Pak. Pura mendaftar haji, na metta ladde mattajeng, na cabu idina, nappa napake menre umrah. Iyana tu tau sigilingeng ladde otak. Iya, aja tapassu iyaro. Dita, jangan, ndak usah mendaftar di plus, mendaftar saja di umum. Makkeda, we, metta laddeki mattajeng, tania urusatta. Iya ko mateki, tette'ki lolongeng pahala haji. Kenapa? Karena kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena terhalangi aturan negara. Pahala hajinya itu sudah dapat, walaupun belum berangkat. Makanya, andaftarki, ya ko dena dapi wattuna to jokka na to mate, dena marigaga. Kenapa? Pahalanya sudah didapat. Itu kuncinya. Maka apa kata nasa, "Wih, 30 kita mattajeng, passu bawanni. Apa punggawa tarapale bici nasai lawanni umrah." Nala dina, nappa menre umrah. Padai laona iyatu tauwe, nabalui HP-na, nalliangngi pulsa. Patapahangi. Nabalui motoro'na, nalliangngi helleng. Silakan daftar, Pak, Bu. Daftarki. Engka dita genna satu nomor porsi, daftarki. Ndak usah di plus, di umum saja. Mateki matu na de tasempa tatunaikan, na takko engka anakta maupa melaksanakan ibadah haji, itu berhak menghajikan. Kenapa? Karena kita sudah berniat untuk haji. Bisa. Sijanna maccarama. Jani, Pak. Nah, iya sijanni. Seko niro. Utambai pi cedde. Makkuye. Iyarona tau matewe, ko mate tauwe makkoro, Pak, Bu. Kan mattajeng. Mattajeng. Yang dia tunggu itu doa. Makanya upodangngi wija-wijanna, idi siaga anakna almarhumah? Pitu. Makkedai Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Itu janji. Nigi-nigi tau mappunnai dua atau tellu anak makkunrai passempajang, makkedai Nabitta, indo ambo'na de nagessai api neraka. Makkunrai ya, iya ko aroane anakta sabbarani. Iye, deni jami ko aroane. Makkunraimi. Ya ko aroane de nakapala korang. Makkeda, "Oh, aroane maneng apa mi anakku ya, akibuani." Siani jaji. Tapabbaini bapakna. Maka menarik ini. Makanya orang yang meninggal itu bisa selamat bukan karena dia, tapi itu karena anak-anak yang ditinggalkan. Makanya upasengngi ko wija-wijanna tillau doangngi tomatoatta. Setiap selesai sholat, tillau doangngi. Meki matinro, bacangi Fatihah. Engka gaga yanre natakko ingera, bacangi Fatihah. Loki siaraki kuburu'na. Cuma memang ziarah kubur itu tidak mudah ketika kita ingin mengikuti betul-betul Rasulullah. Pak, ya Nabitta lo massiara kubur, wenni Jumapi sekitar jam 11 baru ke kuburan. Mepi massempajang subuh nappa rewe. Makanya di subuh Jumat itu membaca dua surah, Alif Lam Mim Tanzilu dengan Al-Insan. Makanya kalau subuh Jumat itu disunnahkan membaca dua surah kalau sholat subuh. Rakaat pertama baca Alif Lam Mim Tanzilu. Kemudian rakaat kedua baca Al-Insan. Cuma di Alif Lam Mim Tanzil itu ada ayat sajadah, makanya kita sujud tilawah namanya. Jadi yang subuh Jumat itu bukan sunnah sujud tilawah, bukan. Sunnah membaca dua surah. Cuma kebetulan ada ayat as-sajadah, makanya kita sujud tilawah. Pa engka to tu imang napolo tellu iyaro. Ciddi mi nabaca, Alif Lam Mim Tanzil mi nabaca. Tapi napolo tellui. Itu tidak mengikuti sunnah itu. Yang sunnah itu baca Alif Lam Mim Tanzil di rakaat pertama, dapat ayat as-sajadah, kemudian kita sujud, kemudian bangkit, berdiri, lanjutkan sampai selesai. Nanti baru ruku, nanti rakaat kedua baca Al-Insan. Hal ata alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an mazkura, sampai satu surah. Itu yang sunnah. Jadi mega tau salah paham tu nasengi sujud tilawah yang sunnah. Tenia, yang sunnah membaca dua surah. Rakaat pertama Alif Lam Mim Tanzilu, rakaat kedua Al-Insan. Itu yang sunnah. Ini penting saya luruskan ini. Nasaba engkai, tapi mega to je imang naseng mawata je, Ustaz. Na jamaah je mannoko. Aseng malampe laddei. Pesangi mannoko. Tapalessi tonya bacana. Iya. Palessi bacana. Aja talago-lagorangi, hal ata alal insani hin, oh, lari memang jamaah. Iya. Iya. Tabaca mui, kasih haknya Al-Quran. Baca aja. Makanya itu Imam Syafi'i nattette lagu ko mancaji imang. Boleh melagukan Al-Quran dengan tartil, tapi tidak boleh mattilawah. Pa engka tu engka kamai imang nasaba qari. Oh, Allah. Oh, deh, ya. Itu ndak boleh. Kasih haknya. Allahu Akbar. Kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Ndak usah. Bismillah aja. Nah, bahkan Imam Syafi'i mengatakan itu tidak sah ketika ditilawahkan karena melanggar haknya. Makanya ya ko mancaji imangi, baca sesuai hukum bacaan Al-Quran. Aja na tatamba-tambai. Namanu apa je masyarakat ta idi? Ya na de na lagu imangnge nasai imang mallempu mi. Maka tega cincolanna. De to napa to Penrang jadi. Menre imang naseng gati mawa duha. Naseng alantara kaipa tu, alantara kaipa tu, naseng matu alantara kaipa. Aja, de na wedding. Biarkan dia membaca sesuai apa yang diinginkan. Nasaba magai, iya ko engka asura ipoji ladde na iyaro ibaca matteru, maka Nabitta kelak dia akan masuk ke dalam surga bersamanya. Iya. Engka meto tu to nasa upoji tiasa di ko alantara kaipa, Ustaz, ya to ku iyaro baca, wae manyameng seddi. Tidak masalah. Iyana tiaseng ongko. Iya. Sani nabaca ongkona. Iya, ini penting. Nasaba engka sahaba'na Nabitta 5 taungngi mancaji imang, tuli qul huwallahu mi naganrusu. Lai parotes okko jamaah na iya mero napo naseng puja ko maccio jamo maccio. Begitu. Ini saya wasiatkan ini supaya tidak kita salah memahami kaidah-kaidah itu. Kemudian, kada kau nak, ko mikir lo masyarakat de tulle itu, makkeda su tengah benni, tapi di situlah siara yang paling bagus. Saya biasa pernah lakukan itu. Makkeda ko tette 11 telloki buru e, de metto gaga yang kalinga sangadinna oni, oni jangkerre, oni alati, oni aga ko mai. Di saat itu kita akan tidak ada nilainya kehidupan. Nappaki makkeda makkoto matu ko mate ka. Pasti itu. Makanya makkeda Nabitta ziarah kubur itu menambah iman. Tattamba memang to teppai ko to cadi di loki buru tengah benni. Tattamba teppai, Pak. Memang kuat. Makkeda teppa makkedaki makko matu ko mate ka, de gaga ibawa ya bappakeang ibawa pakeang pute de ni jai. Tempat yang paling sempit tania topa tanata yonroi. Engka oto makanja, oto ambulans mi polangi. Nanawa-nawai maneng, ko tanawa-nawai maneng iyaro, pasti tetti wae matatta, we aga jeppe ulellu selama ini. Makanya Nabi mengatakan, ziarah itu menambah keimanan. Iyo poi di lao massiara, baju seragam. Bawa HP, nappa tuli lo foto-foto jolo na selfie. Iya, na foto nappa napatama, semoga dilapangkan. Aga lapang, na de millau doangeng. Pajaiwi. Ini penting saya wasiatkan. Makanya tillau doangeng, utamanya alena almarhum, almarhumah, doakan. Engka pappedecenna lokko ridi dan pasti ada kesalahan selama hidupnya. Tadampeng. Supaya dia kelak dimudahkan perjalanannya. Kemudian yang terakhir, penutup, saya kasih bekal Bapak Ibu sekalian. Engka dua aga-aga aja lalo tasalai. Yang pertama istighfar, yang kedua adalah salawat. Iya istighfar e manessa ko Puang Allah Ta'ala lettu. Iya salawat e manessa Nabitta. Iya ku iya dua e aga-aga taliseri dalam kehidupatta, insya Allah. Iya ko tullei lebbi megai salawatta naiya bicara linota, insya Allah salama. Tapi iya ko lebbi megai bicara lino naiya salawat e tu, maggare-gare mo. Iyanatu napahami tau panrita makkeda de nasukku teppe'na siddi selleng narekko de nayasi pappojinna lokko Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Itu dipahami sangat luas. De naletteki bolana narekko de nabbarasanji. De napakei otona narekko de nabbarasanji. Karena dia mau buktikan bahwa aku lebih cinta kepada Nabi dibanding kendaraan. Aku lebih cinta kepada Nabi dibanding dengan mobil. Engka asena naduppang, de nateppa nanre ko de nabbarasanji jolo. Dia buktikan bahwa ini harta tidak ada apa-apanya dibanding Rasulullah. Salah satu juga buktinya, pegaiwi salawat tanaiya bicara linota, maka insya Allah kita menempatkan Nabi di tempat yang paling tinggi dalam diri kita. Ya ko mega mopi anu masalah bicara lino ipau naiya salawat e, de dapat. Jadi usahakan, makanya salawat itu minimal 5.000 dalam sehari. Aja mo tabaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa Sayyidina Muhammad ko de tulle. Tabaca bawanni salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Inaro tabaca, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya ko tabaca sisebbu itu sallallahu ala Muhammad, 10 mi siddi menne na sisebbu. Iya ko tulle baca sisebbu setiap selesai sholat fardu, berarti 5.000 ni siesso siwenni. Iya ko engka gaga, Pak, Bu, melo ibalu, nacia tarala, iya tu tapake sisebbu mo siesso. Sampai satu minggu, wenni Jumapi nappa ipake millau doang. Engka gaga mibalu nacia tarala, engka gaga ibangun nacia jaji, iya tu tapake. Ko engka gaga terhambat, iya tu tapake. Baca sisebbu, kemudian nanti malam Jumat baru kita berdoa. Aja tapake millau doang selain malam Jumat. Malam Sabtu tabaca banni, malam Ahad baca saja 1.000. Nanti pas malam Jumat, assempajang sunnah hajjaki dua rakaat, nappa tabaca ka sisebbu, nappa ki millau doang. Insya Allah itu dibuka pintu langit. Itu salawat Jibril. Iya, ka sisebbu ibaca. Ya ko engka gaga mibalu nacia tarala, iya tu ibaca. Insya Allah. Dibukakan itu. Namo janda cia tarala suruh baca ya. Iya. Jadi salawat, istighfar. Ko tulle tambaiwi passidekka. Jangan alpa sedekahta setiap hari. Lokkogi bali bolata, lokkogi masigi. Iya ko jajini masigi, de nagaga tita weddingi bangun, bali bolata si tasappa weddingi tabantu. Magai, passidekka lokko padatta rupa tau. Itulah yang diingat paling lama. Iya ko engka tau mabessa tu, tuli rampe madeceng. Tapi namo passempajang tai ko masekkei, sigari gito isinna temmita. De napassempajang tai tapi mabessa, tuli angga mopa tau kanja iya. Pada we kanja pa iyanu nasama maka bessa. Tapi ko passempajang tai na masekke, aga naseng passempajang bawang ya. Iseng-isengnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Eti yasengnge lasuna de gaga ise'na oli mammesse tengngana ampu mi bawang. Ina tiaseng passempajang bawang. Yapai ko engka gaga nengka bawanna tu maja, Ustaz Bawang, maka tu ja. Ustaz Lasuna. Tau matoa bawang, maka jatuh. Iya. Jadi itu usahakangi nengka manfaatta lo padatta rupa tau. Abessaki, makanya engka tiaseng mula balu ko pabbalu. Iya sininna pangelli pammulangnge nataro iyaro dina nassidekkangnge. Nasaba magai dikasihkan ke orang lain supaya magai malomoi dalle'na dan de dipajai rampe-rampe madeceng okko padanna rupa tau. Perbanyak kebaikanta, abessaki narekko meloki irampe madeceng malaika e millau doang. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.